अस्सलामुअलैकुम बच्चों, आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। क्या आप लोग पहले वाली सीरीज़ को अच्छी तरह से दोहरा चुके हैं? हमने जो सीरीज़ स्टार्ट की है 1 to 10 काउंटिंग और साथ में अल्फ़ाबेट्स के स्पेलिंग्स वगैरह याद करेंगे। अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होने वाले जो अल्फाज हैं जैसे एप्पल, ज़ेब्रा, तो हम आज याद करेंगे H for hen, 1 hen, 1 hen, O-N-E-1, O-N-E-1, H-E-N hen, H-E-N hen, 1 hen, O-N-E-1, H-E-N hen, 1 hen, O-N-E-1, H-E-N hen, 1 hen, 1 hen, O-N-E-1, H-E-N hen, O-N-E-1, H-E-N hen, 1 hen, O-N-E-1, H-E-N hen, 1 hen, 2 hens, 2 hens, T-W-O-2, T-W-O-2, H-E-N-S hens, H-E-N-S hens, 2 hens, 2 hens, T-W-O-2, H-E-N-S hens, 2 hens, 2 hens, T-W-O-2, H-E-N-S hens, 2 hens, T-W-O-2, H-E-N-S hens, 2 hens, 2 hens, 2 hens, 3 hens, 3 hens, T-H-R-E-E-3, T-H-R-E-E-3, H-E-N-S hens, H-E-N-S hens, 3 hens, T-H-R-E-E-3, H-E-N-S hens, 3 hens, T-H-R-E-E-3, H-E-N-S hens, 3 hens, T-H-R-E-E-3, T-H-R-E-E-3, H-E-N-S hens, H-E-N-S hens, 3 hens, T-H-R-E-E-3, H-E-N-S hens, 3 hens, 4 hens, 4 hens, F-O-U-R 4, H-E-N-S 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 hens, 4 hens, 4 hens, F-O-U-R 4, H-E-N-S hens, 4 hens, 4 hens, F-O-U-R 4, H-E-N-S hens, 4 hens, 4 hens, 4 hens, 5 hens, 5 hens, F-I-V-E 5, F-I-V-E 5, H-E-N-S hens, 5 hens, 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 6 hens, 6 hens, S-I-X 6, S-I-X 6 hens, H-E-N-S hens, 6 hens, S-I-X 6, H-E-N-S hens, 6 hens, S-I-X 6, H-E-N-S hens, 6 hens, S-I-X 6, H-E-N-S hens, 6 hens, H-E-N-S hens, 6 hens, S-I-X 6, H-E-N-S hens, 6 hens, 7 hens, S-E-V-E-N 7, S-E-V-E-N 7 hens, H-E-N-S hens, 7 hens, S-E-V-E-N 7, H-E-N-S hens, 7 hens, S-E-V-E-N 7,
HENS hens, 7 hens, SEVEN 7, HENS hens, 7 hens, SEVEN 7, HENS hens, 7 hens, SEVEN 7, HENS hens, 7 hens, 8 hens, 8 hens, 8 hens, EIGHT 8, EIGHT 8 hens, HENS hens, HENS hens, 8 hens, EIGHT 8 and HENS hens, 8 hens, 8 hens, EIGHT 8, HENS hens, 8 hens, HENS hens, EIGHT 8, HENS hens, 8 hens, 8 hens, EIGHT 8, HENS hens, 8 hens, 9 hens, 9 hens, NINE 9, HENS 9 hens, NINE 9, HENS hens, 9 hens, HENS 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 hens, 9 hens, TN 10, HENS hens, 10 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 hens। अच्छा तो बच्चों आपने देखा हमने 1 to 10 काउंटिंग के स्पेलिंग याद किए, साथ में हमने हैन के स्पेलिंग याद किए। अब आपने अच्छी तरीके से इसे दोहराना है, 1 to 10 काउंटिंग को अच्छी तरीके से याद करना है और हैन के स्पेलिंग को अच्छी तरीके से याद करना है, ताकि हम ज़ीब्रा तक हम अच्छे तरीके से हर वर्ड के हर लेटर से स्टार्ट होने वाले वर्ड जो हैं उनके स्पेलिंग अच्छे तरीके से याद कर सकें और 1 to 10 काउंटिंग को याद कर सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमन करें।